Max yan, babang I purchased a laptop. Okay na. Blue ah. Shh. Okay na yan. Kay Max yan. I see. Yeah, I think I can... Bad yan. Hindi naman i-activate ko siya sa app. Ay, kung ginagawa ng toy. Blue ah. Akin na yan. Shh. Walang price yan. Sige. Akin na. Akin na yan. Yan mo, ako na tuloy yung kinakagat nito. Aray, aw. Akin na yan. Akin na yan. Shh. Akin na yan, toy. For now, medyo may 7 pa ako nakapagod. Give na lang, baba. Give mo kay Mama Soy. Come on. Give na. Thank you. Thank you. Give ka na kay Max, ha? Kay Max to, eh. Max. Diba kay Max yan, eh. Wow. Ito yan, Max.